an engineering student from American University of Iraq, Sulaymaniyah. Today I attended the hackathon event to know more about how to start a business idea and how to manage the business idea. It's very important to young people and to those who have ideas in our region to know how to start and how to manage their ideas. Today they taught us because they provided us many mentors and they helped us to know that how we can manage and how can we start our businesses in the future. اسمي علي غازي محمد، أدرس بالجامعة الأمريكية هندسة طاقة، بمرحلتي الثالثة إن شاء الله هسه خلصت. قبل أسبوع قدمنا على هالمسابقة الحلوة، بدنا نشارك بال challenge رقم 2 اللي هو شلون نحل مشاكل ال traffic. اليوم جينا من الساعة 8. طبعا ال environment هنا ما ممكن تكون أحسن، ال staff كلش يتابعونا بطريقة حلوة، ال program كلش تم انتقائه بذكاء، وتم ال presenters اللي هناك كانوا وال mentors اللي يساعدونا بطريقة كبيرة. جتي فكرتنا كانت بسيطة تحولت الى فكرة كبيرة، دا يشوفونا ايش قد ممكن احنا نوصلها لمستوى كبير بالمستقبل.